Moin moin liebe Freunde, willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Ich bin Megi und lass uns zusammen Deutsch lernen. Video 10 Anfänger A11, Video 10 Kelas Pemula A11, Länder, Sprachen und Nationalitäten. Im letzten Video habt ihr gelernt, wie man sich kurz vorstellt. Di video sebelumnya, teman-teman sudah belajar cara memperkenalkan diri secara singkat. Ich heiße, ich komme aus und ich wohne in. Jetzt machen wir weiter mit der Vorstellung. Sekarang kita lanjutkan materi perkenalan diri. Personen vorstellen, memperkenalkan orang lain. Di video sebelumnya, kalian sudah belajar cara bertanya langsung kepada seseorang dan juga menyebutkan nama, asal, serta tempat tinggal diri sendiri. Jetzt lernen wir, wie wir über eine andere Person sprechen und Fragen nach Namen, Herkunft, Wohnort, Sprachen und auch Nationalitäten stellen. Sekarang kita belajar bagaimana bertanya tentang orang lain, yaitu pertanyaan mengenai nama, tempat asal, tempat tinggal, bahasa, dan juga kewarganegaraan. Das ist Anna Müller. Das ist Anna Müller. Ini adalah Anna Müller. Sie kommt aus Deutschland, aus Hamburg. Sie kommt aus Deutschland, aus Hamburg. Dia berasal dari Jerman, dari Hamburg. Aber sie wohnt in Frankreich, in Paris. Aber sie wohnt in Frankreich, in Paris. Tetapi dia tinggal di Perancis, di Paris. Sie spricht Deutsch und Französisch. Sie spricht Deutsch und Französisch. Dia berbicara bahasa Jerman dan Perancis. Sie ist Deutsche. Sie ist Deutsche. Dia adalah warga negara Jerman. Oke, sekarang kita lihat lagi informasi tentang Anna Müller. Tapi kali ini dalam bentuk pertanyaan dan jawaban. Wie heißt sie? Wie heißt sie? Sie heißt Anna Müller. Woher kommt sie? Woher kommt sie? Sie kommt aus Deutschland, aus Hamburg. Und wo wohnt sie? Und wo wohnt sie? Sie wohnt in Frankreich, in Paris. Welche Sprachen spricht sie? Welche Sprachen spricht sie? Sie spricht Deutsch und Französisch. Welche Nationalität hat sie? Welche Nationalität hat sie? Sie ist Deutsche. Jetzt schauen wir uns das nächste Beispiel an. Sekarang kita lihat contoh yang berikutnya. Das ist Tobias Kuhl. Das ist Tobias Kuhl. Ini adalah Tobias Kuhl. Er kommt aus Deutschland, aus München. Er kommt aus Deutschland, aus München. Dia berasal dari Jerman, dari München. Aber er wohnt in Spanien, in Madrid. Aber er wohnt in Spanien, in Madrid. Tetapi dia tinggal di Spanyol, di Madrid. Er spricht Deutsch und Spanisch. Er spricht Deutsch und Spanisch. Dia berbicara bahasa Jerman dan Spanyol. Er ist Deutscher. Er ist Deutscher. Dia adalah warga negara Jerman. Sama seperti tadi, sekarang kita rangkum informasi tentang Tobias Kuhl dalam bentuk pertanyaan dan jawaban. Wie heißt er? Wie heißt er? Er heißt Tobias Kuhl. Woher kommt er? Woher kommt er? Er kommt aus Deutschland, aus München. Und wo wohnt er? Und wo wohnt er? Er wohnt in Spanien, in Madrid. Welche Sprachen spricht er? Welche Sprachen spricht er? Er spricht Deutsch und Spanisch. Welche Nationalität hat er? Welche Nationalität hat er? Er ist Deutscher. Die Nationalitäten, kebangsaan. Dalam bahasa Jerman, kata untuk warga negara punya 3 bentuk, yaitu bentuk maskulin, feminin, dan jamak. Artinya, kata orang Jerman, orang Jepang, orang Indonesia, dan warga negara lainnya bisa berubah bentuk sesuai jenis kelamin dan jumlah orangnya. Misalnya, untuk singular feminin atau bentuk perempuan tunggal, kita memakai kata Deutsche. Kalimatnya menjadi sie ist Deutsche. Sie ist Deutsche. Artinya, dia perempuan orang Jerman. Sedangkan untuk singular maskulin, misalnya, er ist Deutscher. Er ist Deutscher. Artinya dia, tapi dia di sini berarti laki-laki satu orang adalah orang Jerman atau warga negara Jerman. Dan untuk bentuk yang jamak atau lebih dari satu orang yang dipakai Deutsche, sama seperti bentuk feminin tadi. Misalnya, Sie sind Deutsche. Sie sind Deutsche.
Mereka adalah orang Jerman atau warga negara Jerman. So, das Land ist Deutschland. Die Sprache ist Deutsch und die Nationalität ist Deutsche oder Deutscher. Sekarang kita lihat contoh profil lain dari negara berikut ini. Das ist Makoto Shinkai. Er kommt aus Japan. Er wohnt in Tokio. Er spricht Japanisch. Er ist Japaner. Sekarang kita lihat bentuk femininnya. Das ist Haruka Nakagawa. Sie kommt aus Japan. Sie wohnt in Indonesien. Sie spricht Japanisch und Indonesisch. Sie ist Japanerin. So, das Land ist Japan. Die Sprache ist Japanisch und die Nationalität ist Japanerin oder Japaner. Nah, bagaimana dengan Indonesia? Dalam teks tentang Haruka tadi, teman-teman sudah mendengar negara dan bahasa Indonesia disebutkan dalam bahasa Jerman. So, das Land ist Indonesien, die Sprache ist Indonesisch und die Nationalität ist Indonesierin, Indonesia. Mini-Memo. Für viele Nationalitäten gibt es im Prinzip zwei Formen. Untuk istilah warga negara dalam bahasa Jerman, pada dasarnya ada dua bentuk, yaitu akhiran ER untuk maskulin, akhiran IN untuk bentuk feminin. Seperti pada contoh-contoh yang sudah diberikan tadi. Namun perlu diingat bahwa di sini ada pengecualian kecil untuk bentuk dari beberapa nama warga negara. Seperti misalnya Deutsche, Franzose, Russe, dan Chinese. Semuanya berakhiran E. Catatan penting lainnya adalah karena ini nama untuk orang, dalam konteks ini warga negara, dan itu jatuhnya nomen atau kata benda, makanya penulisannya harus huruf besar. Karena semua kata benda dalam bahasa Jerman selalu diawali huruf besar dimanapun posisinya dalam kalimat. Achtung! Nicht alle Nationalitäten benutzt man immer als Nomen. Sehr oft benutzt man die Nationalität auch als Adjektiv. Dalam bahasa Jerman, tidak semua istilah kebangsaan selalu dipakai sebagai kata benda. Sering juga kebangsaan dipakai sebagai kata sifat. Misalnya dalam formulir di kantor imigrasi atau kedutaan. Di formulir tersebut biasanya tertulis Staatsangehörigkeit, bukan Nationalität. Dan ini diisi dengan kebangsaan yang dimiliki oleh pengisi formulir, tapi dalam bentuk kata sifat. Dan schreibt man zum Beispiel, maka yang ditulis di formulir untuk bagian Staatsangehörigkeit adalah misalnya Indonesisch, jika pengisinya orang Indonesia. Kalau orang Jepang, maka diisi Japanisch dan ditulis dengan huruf kecil. Das sind Adjektive, deshalb schreibt man sie klein. Ini adalah kata sifat, oleh karena itu penulisannya harus huruf kecil, berbeda dengan kata benda tadi yang harus ditulis huruf besar. Regel, peraturan. So, wenn wir über Nationalität als Person sprechen, dann benutzen wir ein Nomen. Kalau kita berbicara tentang kewarganegaraan sebagai orang, maka kita memakai kata benda. Und Nomen schreibt man immer groß. Kata benda harus selalu ditulis dengan huruf besar. Und wenn wir die Nationalität im Formular angeben, benutzen wir ein Adjektiv. Kalau kita menulis kewarganegaraan di formulir, kita memakai kata sifat. Adjektive schreibt man klein dan kata sifat ditulis dengan huruf kecil. Die Sprachen, bahasa. Viele Sprachen im Deutschen enden auf isch. Banyak nama bahasa dalam bahasa Jerman berakhiran isch. Zum Beispiel Deutsch, Englisch, Indonesisch, Japanisch, Französisch und so weiter. Aber nicht alle Sprachen enden auf isch. Es gibt auch Sprachen ohne diese Endung. Tapi tidak semua nama bahasa berakhiran ini. Ada juga bahasa-bahasa seperti contohnya Hindi, Thai, Urdu, Tagalog tidak perlu akhiran ish. Lerntipp, lernt die Namen der Sprachen auswendig. Hafalkan nama-nama bahasa dalam bahasa Jerman. Dan ingat, bahasa juga termasuk nomen atau kata benda. Jangan lupa untuk menulisnya dengan huruf besar. Oke, liebe Freunde, sampai sini dulu ya. Wenn ihr Fragen habt, jika teman-teman ada pertanyaan, bitte schreibt sie in die Kommentare. Silakan tulis di kolom komentar.
Dan jika teman-teman menyukai video ini, jangan lupa untuk di-like dan subscribe. Dan share juga video ini ke teman-teman lain ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video und tschüss.